er að byrja með vídeo á menningastund. Byrjar núna og er búið fyrir mat. Verð ekki einsamt, get fengið Sora með. Þekkið enga, enda forljótir menn. Bjarni F situr í tölvinni 24/7. Eiður snæ eða sjúkulaði bau. Jóhann A verður allan daginn hérna. Og í íþróttum þá verður Tóni vel sveittur. Þykkur þorskur, Jóhann er gúmmilaði. Hvernig er ekki hægt að syngja þetta lag? Anton, Fannar og fleiri fagkausa. Hver veit nema að við gefum sleik og pinna. Markus Már fer í skólan alla virka daga. Úr skólanum fer beint í tölvuna. Rámskref, en hverjum er ekki drullu sama. Hann er síðar upp frá Sandgerði. Tjenderí, hvað á ég að gera nú? Atrið er að verða búinn. Það er bara svo gaman að syngja svona lag. Syngja svona lag. Markus Már fer í skólan alla virka daga. Úr skólanum fer beint í tölvuna. Rámskref, einhverjum er ekki drullu sama. Hann er síðar upp frá